Mae Kenny Can a chriw o bobl ifanc o stad Ysgubor Goch Caernarfon yn y broses o sefydlu fan fwyd cymunedol, a fydd yn darparu bwyd iach a rhad i bobl yr ardal, yn cefnogi'r syniad mae'r elusen leol, sylfaen cymunedol. Mae'r fan wedi cael ei sbriwsio ac mae'r hogiau wedi bod yn ffrio. Ac yn ffrio. Dwi eisiau ffogio mushroom, dwi'n gael un. Os o mushrooms yn ôl yma. Mae'r stad yma wedi leoli yn ardal Peblig yng Caernarfon, a dyma'r enw mae'r criw wedi ei ddewis i'r fan fwyd. Mae diwrnod lawnsio'r fan yn agosau, ac mae'n bryd penderfynu ar y fwydlen. So lobscows, ffrwythiau. Rhywbeth veggie. Rhywbeth veggie. Vegetable soup a lobscows. A pa bryd da ni'n fatha agor ar y sadwn, yn gloch? At least 8 o'clock y dechrau. Prepario bwyd. Ni fydd yn dod i fan o weithio. Ie. Prepario bwyd yn barod am amser cinio, 12 till 3 de. No? Great. Right, ti'n mynd lawr i sylfaen. Cool. Iawn, spot on. Mae sylfaen cymunedol yn rhoi cefnogaeth ac adnoddau i'r fenter yma, a heddiw mae Kenny a Sgaw yn mynd i'r swyddfa i gynllunio posteri i'r lawnsiad. John Thirsk, artist lleol, sydd am ei helpu. Reit, da chi wedi gofyn i mi ddod yma i'ch helpu chi ynglyn â rhyw fath o poster neu beth bynnag. In inverted commas, i hysbysebu'r syniad. Be ydy'r syniad? Y syniad i trio wneud mobile kitchen i'r pobl ar y stet. Trio cwcio bwyd iach a bwyd maen nhw'n gallu affordio. Wedyn mewn ffordd, da ni roed ar blat iddyn nhw? Ne, ia. Wel, beth am cael plat papur? Hwna di'r poster. Ie. So, diolch o. Wedyn fi gen ti moron, te? Tatws yna fo? Da ni'n mynd i roed nionyn. Wel, mae syniad pwysig cos mynd gweld a lot o pobl rhan yma ar y start a bita fast food bob dydd. So dwi just chawn bol a gwatcho pawb bita crap, basically. So helpu pobl ifanc to see what's out there. Prepare y bwyd around y stad yma. Drost y gyd, drost pobl. Plant neu hen pobl. Pensioners, bob dim. Mi fydd y fenter yma o fydd i bob cenhedlaeth, ac mae'n mynd at galon yr hyn mae sylfaen cymunedol yn trio i'w wneud yn ardal Peblig Caernarfon, sef un o gymunedau mwyaf difreintiedig gogledd orllewin Cymru. Dwi wedi gweithio yng Caernarfon ers 81, a fi sy'n weithio oriented, ac dwi wedi dod i nabod lot o deuluoedd Caernarfon. Ac dwi wrth y modd efo cofis. Mae cofis yn gymeriadau criw, a maen nhw'n lliwgar iawn. Ar rhan Kenny, dwi'n nabod Kenny ys dwi yn Caernarfon, yn siŵr. Nabod o'n well yn y 5 mlynedd dwytha yma, sy'n ni'n dweud. O bosib nabod i hanes o cyn hynna. Bu Kenny yn y carchar droion ers talwm, ond bellach mae o wedi troi cefn ar ei hen fywyd. Mae'r teulu wedi ymgartrefu yng Caernarfon ers blynyddoedd. Ac mae Yasmin, nyth Kenny, wedi galw i weld sut mae pethau'n mynd. Kenny! Helo, Yas. Helo! Sut ydych chi, Cariad? Iawn, diolch a chi. Iawn, lle o'na? O, waw! Yasmin Can yw trysorydd Cegin Peblig. Mae hi'n gweithio fel cynorthwydd cyfrifo yng Caernarfon ac yn astudio i fod yn gyfrifydd. Dwi'n nabod Kenny oherwydd mae o'n uncle iddo fi. So dwi'n nabod o ys fi gael yng Nghenni. Mae o'n larger than life character, to say the least. Mae o wrth i fod efo'i teulu, bob tro isio cwcio, gael pawb drosodd, neu bwyd i ni gyd, a gael hwyl a tynnu ar pawb. Ti'n efo fi, Ias, dwi'n danos fi dipyn bach y gwaith am y fan yma. Iawn, thank you. Mae gen Caernarfon, suppose, lot o broblema. Wedyn, dwi'n meddwl bod o'n cyfrifoldeb ar y cymuned i gyd dod at ei gilydd. I sicrhau bod y broblema yna'n cael ei lleihau wrth meddwl am prosiectau gwahanol fel Cegin Peblig i hybu sgiliau pobl ifanc a cadw nhw allan o drwbl eich. Ac i? Ie.
Challenges mwyaf gyda pobl ifanc o Gaernarfon ydy pethau fel ffeindio gwaith, gael y cymwystera berthnasol i gael gwaith, ffeindio'r motivation ar mynadd a gael rhywun i'n encourage nhw. Lot o bobl dyn nhw'n coelio ni hynna, felly maen nhw angen rhywun yna i jyst roed yr cic hynny nhw danos yn nhw bod nhw'n gedru wneud o. Del iawn. Isio mwy? Na. Isio lle sgwennydd? Ie. Bydde, sioc, ie. Bwydlen heddiw. Bydde, heddiw. Mae di-weithdra'n broblem ar y stad, ond mae'r cyfnod o weithio fy Cenni ar y fan fwyd wedi rhoi hyder newydd i sgaw. Yn annisgwyl, mae wedi cael swydd newydd yn gweithio'n rhan amser o adra. Mae yn rhan o dîm sy'n casglu gwybodaeth am yr ymgylchedd i rwydwaith ailgylchu cymunedol Cymru. Basically, be dwi'n neud i eista yn tu drwy dydd ar laptop. Fatha gyda fi sections gwahanol. Fatha environment a recyclo a magnetic technology a pethau fel. So, mae'n iawn, ia. Mae'r pres yn iawn. Dwi'n ei fatha 40 munud i orffan hwn. Fuck off! What's that about the phone? Mae sgaw yn cael trafferth rheoli ei dempar, ac mae hynny wedi arwain at gyfnodau yn y carchar yn gwffio. Bellach mae yn mynd i sesiynau rheoli tymer, ac mae hynny wedi gwneud gwahaniaeth. Dwi'n meddwl bod anger management wedi helpu fi gael y skills i ddysgu a meddwl amdan pethau mwy well. Which dim dyna... Smasho ffôn am hynny da. Which o'n i'n gwneud y shit yna blaen ia. O'n i just mynd i fewn, bang, cwffio. Hynna be maen nhw wedi dysgu fi y main thing amdano fo. Ydy maen nhw eisiau fi wybod bod maen nhw ffordd eraill rownd just gwffio bod rhoi. A hynna beth wedi helpu fi lot. Mae pethau'n dechrau edrych ar ei fyny sgaw a'i deulu bach. Mae'r gwres canolog wedi ei osod o'r diwedd, mae Tyler yn mwynhau iechyd gwell, ac mae sgaw a Catherine wedi penderfynu dyweddio. Eisiau am ei brodi fi tra o'n i'n lysgachu. Efo mam fi. A ddyn ni dim dyna. A... Os i jyst gofyn i ddeu. Nath eithi fi gynta. Fatha cyn i fi ofn ddeu, bos i byth y brodi. Wedyn... Mae yn, so... So, mynadd am chdi weithio oes? Dwi'n licio ffoli tradition, e. Catch? So, mae mam dad fi wedi prodi... Dad dwi'n 21 pan oedd o'n prodi, a mae dal i fi gilydd wan. Mae'n 23 neu beth years yn ôl. So, gobeithio bod gen i fi'r un look, e. We'll see. Y diwrnod cyn lawnsio'r fan fwyd, ac mae Tesco wedi cytuno i roi campynt tuag at brynu'r cynhwysion. Mae'n rhaid i'r criw fynd i gasglu'r holl fwyd a diod cyn y bore, ond dim ond sgaw sydd wedi troi fyny i helpu Cenni. Hello, David. Hey, Ken, sut ti? Pick your stuff for Benny heddiw. Iawn, gret, sut ti? Okay, mate. Iawn, gyda chdi campynt i wario, so... Campynt? Campynt i wario, wedyn. Brilliant. A bob lwc o fenter. Diolch yn fawr iawn. Mae'n Anthony, dwi'n nabod Anthony, ie? Ynddo, dwi'n gwybod. Oce. Oce, gret, diolch. Brilliant. Hwyl. Wel, mae lot o pobl ifanc yn tueddol o gafel yn bwyd sy'n hawdd i wneud ac sy'n rhad hefyd. A mae lot o pobl o dan yr argraff bod bwyd iach lot strytach na bwyd sydd ddim yn iach, eich. Ond dwi'n meddwl fydd Cegin Peblig yn helpu i ddangos na dim dyna di'r ces o fod chi bita'n iach on a budget. Spot on. Iawn, ti'n gael. Box o bananart. Ti'n meddwl mae hyn i gyd yn dod dros £100. Dim ots, just siarad nice efo management, de. Ti'n abod y dysgu. Wel, just gofyn y boi. Dwi'n teimlo'n nervous am y launch, Dwi'n... Dwi'n fe. Dwi'n ddim nervous. Just cario blaen. Awe. Ia, dwi'n... Ti'n ma poeni bod bobl dweud na, dwi'n... No, well, dim ots anyway.
Dwi'n poeni bob dim yn wrong. Na. Lack of support gan o pobl eraill. Wel, Just, rhywbeth, Jyst ma' hogiau, ie. just chdi a fi fydd yna. ie, wel. Eto. Dwi'n teimlo let down rhan fwyaf o'r amser. Mae'n bwysig i fi gael hyn i gyd yn iawn, because dwi wedi gwneud fatha dipyn o waith ato fo. Dwi wedi trio a dyn. Ti beth i deud efo nhw? 1 munud maen nhw'n, ia, definitely. A wedyn munud pan ti'n mynd ôl, maen nhw rhywbeth wedi dod i fyny a dwi'n methu dod. Os bod dim yn mynd belly up, then fydda'n pissed off e. Gwewl. But, os dwi'n meddwl fel then eith bod dim yn wrong, then rhaid fi just newid ffordd dwi'n meddwl amdano. Ia. It'll be right, da. It will be right. Isio gorau chi gyd. Mae'n bryd paratoi'r taflenni hyrwyddo, ac mae'r sticeri lliwgar wedi cyrraedd jyst mewn pryd. Does na'm golwg o'r hogiau eraill o hyd, ac mae sgaw wedi blino ac wedi bod yn teimlo'n sal. Wedi cracio bod hogiau'r arall ddim yn troi fyny. Mae Alan yn gweithio. A dwi'n meddwl Dave yn cysgu. Wel, dwi'n gobeithio am mae Jamie, Dave a Alan troi fyny a disadwn. Dwi'n meddwl neith Alan. Neith Alan, definitely, dwi'n meddwl. Ie. Na, bod diolch a'ch ti troi fyny heddi, mate, really. No. Na. Chwarae teg. Chdi sal heddi, so a'ch ti still troi fyny. Mae Kenny a Sgaw yn rhannu'r taflenni ymhlith pobl y stad, ac yn gobeithio y gnawn nhw droi fyny. Sadwn, techyn ti cynnig can, oce? Bwyd am ddim. Ond, os nad ydy'r hogiau'n troi fyny a'r diffyg cefnogaeth yn parhau, mi fydd llwyddiant y diwrnod blasu yn y fantol go iawn. Allan ti fi, disadwn, iawn? Disadwn, ie? Bwyd am ddim, deud bwyd am ddim. Mae'r diwrnod mawr wedi gwawrio, ac ymhen dim, mi fydd y gegin yn agor am y tro cyntaf, i gynnig diwrnod blasu i bobl y stad. Dyma uchafbwynt yr holl waith caled, ac mae'n gam pwysig ar y daith i gael cegin Peblig ar y lôn, yn gwerthu bwyd iach ar hyd a lled yr ardal. Croeso i Cegin Peblig. Melon! Mae hwnna'n real fresh, a bouncy a juicy, mae'n hyfryd. Mae Kenny a Sgaw wrth i'n paratoi ers ben bora, ond does dim sôn am yr hogiau eraill. Mawr ryddhad mae Alan yn cyrraedd. Ac yna, mawr syndod, Dave a Jamie. Jamie! Nice one. Hey! Fucking help me. Jimmy, like the bell, ti'n just sefyll yma trwy dydd. Just bol cachu. Hey, paid o fucking reggae. Fel mae chef siawr yn ei leader. Fel, Jim. Mae'r cloc yn tician, ac ar ôl mynd i'r tŷ ôl gweddill y llysia, mae Kenny'n dechrau poeni fod o wedi anghofio ambell beth. Tu allan ar y fan fwyd, mae'r straen yn dangos. Cegin Caern, Ysgubor Goch, Cegin Peblig, dipyn bach i'r stop. Diolch yn fawr. Dau o hynna, ie? Ie. Ag beth arall, box o tea bags. Ie. Okay. One tea bag crwn. Ie. Iwsio hwnna. Mae hwnna token. Okay. Watch the lawn, iawn? Please. Diolch yn fawr, hogiau. Okay. Diolch. Cymaint caredigrwydd Tesco, dydy tocyn campins ddim yn mynd yn bell pan mae yna llon stad o bobl i'w bwydo. Felly mae Kenny yn troi at hen gyfaill y marchnad Caernarfon. That should help you out. Thank you very much. Dim ond ddoe gafodd y popdy ei osod yn iawn, a dim ond ar y ffordd nôl o dre mae Kenny wedi cael gafal mewn potol o nwy. Croesi bysydd felly. Fflam. Dwi'n hapus, man. Ych chi'n hapus? Sbio. Propane gas.
Cig yn ffres yn y bore o'r David Wyn Jones o Stryd Llun Caernarfon. Mae hwnna barod yn y pot wan a cwcio lobscows. So, Mae'r lobscows ar ei hôl hi braidd, felly mae Kenny a Sgaw yn paratoi salad ffrwythau ar frys, gan fod y cwsmeriad cyntaf yn dechrau cyrraedd, ac ambell un yn dipyn o arbenigwr. Neis. Ti'n licio hwnna? Lovely. Good. Pa bwyd y ti'n licio? Basgeti bolognese. O, pasgeti. Basgeti bolognese. Byddi arall y ti'n licio? Stew. Pa stew? Lobscows. Waw! Mae'n dydd lwcus ac ti heddiw, cos mae'n cwcio lobscows heddiw. Mae'r gegin ar ddyn agor. Gan mai diwrnod blasu ydi heddiw, a'r bwyd yn cael ei roi am ddim, mae disgwyl i'r fan fod yn brysur iawn. Mae'r wasg lleol wedi cyrraedd, ac mae yna ddyn da ar y salad ffrwythau. Dydy'r lobscows ddim cweit yn barod, ond mae'r hogiau wedi cymryd yr awenau, gan ychwanegu at y dewis o starters. Erbyn hyn, mae yna nachos ar gael hefyd. Iogurt. Mae'n dod a'n dir, piad rownd yndi? Na, ti'n licio hwnna? Dwi'n meddwl wneud Peblig ydw, cos mae pob yn get along efo Kenny fyd yndi, so'n problems o fanna chaith ag oeso. Mae'n iach yndi. Lobscows neis gynnas. Okay. Plant dyddi yma, maen nhw'n licio McDonald's i felly, dwi'n dweud bod McDonald's yn wrong, ond mae well cael nhw ddechrau bwyta pethau iach hefyd, de. Bwyd gorau fi ydi Chinese a McDonald's a KFC. O'n i rili licio grep, kiwi a melon. Lot o plant dim byd trio bwyd ffres. Just bit of crap, unfortunately. Ond mae'r plant i gyd i weld yn enjoyo fo, yn y hogyn bach yn deud o'n bod am aros yma tan 3 i gael lobscows am ddim trwy dydd. Mae'r lobscows bron yn barod o dwi'n edrych ymlaen i gael o. Be ti isio wan? Mae kids ma'n dechrau yn menu fo. Gai o bath i cyndar fi? Mae'r lobscows yn dal i ffrwtsian, ond mae tymer Sgaw yn dechrau berwi, wrth i'r plant gael llom bol ar ddisgwyl am eu cinio. O, wedi disappeario. Twat bach o. Dos o mae critiseisio. Yeah, brai. There, boy. Yeah, mae'n barod nawr. Lobscows ma, lle mae o? Lobscows nesaf. Pwy sy'n fancy lobscows? Yeah, boys. Cool. Hold on. Shh. Pa'n i siarad gan? Dari sy'n. Hold on. Right. Sy'n o'r fanna yn dweud hyn. Come on. Pwy sy'n nesaf? Hey! Nath Piper a Hamlin ddim yn gwyd. Yndi, mae'n braidd wedi. Di braidd. Gobeithio bod nath yn gofyn o gael gwared y llygod mawr. Pan fydd yr hogiau'n mynd ar y lôn efo'r fan i werthu bwyd ar hyd a lled yr ardal, y bobl yma fydd rhai o'r cwsmeriaid. Os nad ydyn nhw wedi plesio heddiw, mae'n bosib na ddown nhw byth yn ôl. Felly, y cwestiwn mawr ydy, be di'r barn am lobscows Cegin Peblig? Bwyd lot well na fe mam a dad yn neud o i fi. Da iawn, Kenny. Blasus iawn. Beth ydyn ni gael fori? Cinio di Sul fori. Cinio di Sul fori. Mae Kenny wedi neud o pyn bach mwy poeth na fi, mae'n dipyn o blipio yn hwn, da. A mae'n neis. O'n i'n gwybod sef yn neis. Mae Kenny yn... Mae'n cwc da, di. Yndi, rili, da. Pethau spicy bob tro, da. A bob tro efo reis, ac am bod ni'n blant, so cael bit o reis, oedd o'n rhoi food colouring yno fo. Oedden ni'n meddwl bod o efo flavour gwahanol. Yn glas, dwi'n licio. So da ni'n bita fo. Mwy o hyn sy'n eisiau, dwi'n meddwl. So sa'n byd yma i plant, so sa'n byd yma i ni yma. Dwi'n hwnna dod o bobl yma na, mae beth da. Dyna fas, ni efo mwy o bethau fel hyn, achos i wyta'n iach a cadw'n fit. Lyfli. So ni'n gallu bita trwy dydd. Shut up.
Mae'r fan ar fin cae, a'r lobsgows wedi mynd i gyd. Cyfle o'r diwedd i'r hogiau roi sylw i plant eu hunan, a chael sgwrs efo hwn a'r llall. Good boy. Na ni, Eli. Sus? Good boy. Thank you, mate. Mae'n braf cwr, dydi? Bod allan o tŷ, yn lle bod y flaen y telefisiwn a gweld pobl ac sgwrsio efo nhw ac dal i fyny. Mae'n y gymuned i bod yma erioed, does. Felly mae'n deiliad clos i gilydd. Does am lle debyg iddo fo, de. Mae'r holl waith caled wedi talu ffordd, ac mae'r diwrnod blasu wedi bod yn chwyddiant mawr. Mae'r hogiau wedi gwirioni. Wel, dwi'n mewn dod ar gegin i'r gymuned. Mae'n dangos i'r hogiau a genod ifanc sydd wedi goginio fo, sydd wedi baratoi fo, ac yn bwysig iawn sydd wedi rannu fo. Rwy'n safon. Snip. Gwerthu. Diolch. Efo chief jyst i fynd. Hei! Oedd yna 3 quid! Mae'n gyfle i reid bwyd da a fforddiadwy yn boli a plant. A mae hefyd yr ochr arall o baratoi am yna 2 neu 3, 4, 5 yn helpu Kenny. Ac mae'n brofiad iddyn nhw ydi, ac ella bod yn cychwyn yrfa iddyn nhw. Right, di cael wan, oce? Lovely. Di gorffan wan. Amser gwely. Bottle o Jack Daniels. Wel, y diwrnod heddiw yma, basically, Muggins troi fyny gynta. Jamie troi fyny hanner awr cyn agor. Bod y cysgu, hangover. Enjoy fo ddo, boys. O. O, dechrau amdano annoying at diwedd diwrnod iawn. Sgaf, ni wedi gwneud ffrwt salad i fi! The plantos. Yeah. Here and there and fucking everywhere, hogia. Dwi'n dadra, dwi'n wedi gysgu yma am ta ffogin 5 awr nôl. Ti'n dyma Sam Tefn, do? Gwrdd fedd. Dwi deffro 6 o'clock o'r bore. Na, di enjoy fo ddo? Do. Crac da, dydi? Ie. Ti'n drosto hynta, di o'n dani o Hai, dwi eistedd. Dwi eisiau mynd adra. Wel, dwi'n rhaid eisiau mynd adra mor gymaint hyn o blaen. Ie, sgaw skips, da ni fama ia, trwy dwel. So, obviously, pethau fel la ti'n mynd i gael o fama, di? Gwaith o blant. Ie, bod mae'n dod i'r peth bo fan, di. T'w pobl yn torri draws i gilydd. Ie, cos dim plant, fydd o'i gyd nac i pobl, fydd o'i afydd yn nhw, mynd o wynab di. Beth i gael byd. Bechod, popi fi, y popi. Sgaw, it's been emotional, beth o'n Diwrnod da. Diwrnod da.